Tsev. Los. Es koj ua pes tsawg khun pes tsawg? Koj ua pes tsawg khun pes tsawg? Ok, qhov no yog uas wb ib niam txiv ua ib qho hu tias patio no na, qhov patio no mas wb ua 12 khun 12 na. Ces wb yuav ua khawb qhov av no mas wb khawb 5 inch taub hau na. Tas ces wb tsoo cov nyom no tawm tas ces wb mam los mus muab cov uas ib co av no yawm tawm kom 5 inch taub hau tas. Ces wb mam mus yuav ib co pob zeb coj los tso hauv tas ces wb mam muab cov xub zeb tuaj saum toj tas ces wb mam muab cov uas pob zeb ntawd tso puag saum toj na. Nej leej twg na xav kawm no tuaj nrog kuv ua na. Kuv yog ib tug nais khu, kuv khaj ua cov no los lawm. Yog leej twg xav kawm no tuaj nrog kuv ua ces nws nrog kuv ua tas kuv qhov no ces nws cia li keej li xwb na, nws cia li paub ua li xwb na. 12 khun 12 na, wb khawb 5 inch taub hau na, tiag mas 8 inch, tab sis mas uas cov pob zeb no wb laj mus yuav pob zeb dhau lawm. Ces wb xum ua no, ua kom ib nyuag qis zog ib nyuag diav zog. Ua rau wb lub yoj na, cov no wb lub yoj no yog loj saib dav npaum no. Wb lub yoj loj saib dav npaum no ces wb yuav muab ua txhua tsav txhua yam rau no ces ua txog thaum kawg ces ntshe lub yoj yuav tsis zoo nkauj lawm. Pem no ua tau ib lub tsev rau khoom no thiab. Qhov pob pem no yog pob kws thiab zaub na, thiab kua txob nyob zaj pem no. Ces qhov tom no ib lub tsev rau khoom thiab. Ces lub txee liab liab ntawm no yog kuv cov dib iab thiab cov taub na. Ua no lawv yuav mus cab hmab rau saud thiaj tsis nyuaj nyuaj lawv. Ces qhov no yog ib tsob xyoob, ces nram qhov no ib co txhuv ntuj, ces ib co ntsis taub thaj qus nyob no thiab. Ces ntawm no yog ib co nyom zoo nkaus cov quav nyuj tab sis tsis yog na, coj ua chiv rau no thiab. Tsis ntev no ces kuv yuav muab lub ntxa laj kab ntawd na, tsis ntev ces kuv yuav muab xov hlau los yog xov ib co ob tsi no kom thoob plaws rau zaj nrad na. Qhov no yog qhov nrad tuaj, qhov no yog lub tsev. Lub tsev loj thiab dav li no. Nej saib os, kuv mam thaij nej ob tug txiv neej no tab tom hauj lwm sab sab os. Peb xav ua liaj ua teb kawg. Sab tom no kuv tseem cog ib co khoom tom no thiab, cog tauj dub no thiab. Tsob tom no yog txiv aiv paum, tsob tom no yog txiv duaj. Tsob no txiv duaj tuag lawm thiab. Tsob ntawm no yog kuv ib tsob txiv phias na, tab sis mas nws tsis tau paj tsis txiv li, xyov yog tsis paub ua cas li. Ntshe nws yog tsob txiv paub, nws tsis tau paj tsis txiv, twb muaj 3 xyoos no lawm tsis tau noj li no. Nej sim ntsia na, kuv cog ob tsob phav npoob no thiab, dib iab thiab, khwv khwv kawg li, fab kawg li. Nej tug khoom no ces tuaj pab kuv dob na. Daim teb no loj thiab dav heev os, nej tug khoom no ces tuaj pab kuv luaj na. Tsob qaib no, tsob qaib no thiab.